dahil ready na kayo, Tala, pakihagis ng dice para malaman natin kung anong team ang mauuna. Go! Let's go! Green! Go, Okay, Team Green, ang pinakauna ay Allen. Let's go. Jello. Yan. Jello. Nate. Akira. Grabe yun. Akira. Paisip pa niya. Oh, no coaching! No coaching. Ay, may nag-coaching. Patay ka. Konti lang. Yan. Sweet naman, Pogi no? siya. Mickey, Ang Mickey. bait mo naman, Herlin. Mickey. JL. JL. Oh, coaching. Okay. Allen. Allen. Huli. Jello. Oh, ayan na. Nate. Nate. Bawal. Bawal. Nahuli Gumalaw. ka tuloy. Nate, go. Dapat ibang spot. Go. Okay. Okay. Akira. Ay. Oh! Okay. 1 point. Bawi. 1 point ang pink team. Okay lang 1 yan. point ang Bawi. pink team. Bawi. Let's go! Sino kaya? Sino gusto nyo? Green! Green! Napakaswerte. Allen. Cello. Nate. Akira. Lakas nun. Oh, kala mo ha. Mickey. Ano ba yan? Hindi ka na. Ayan, papalapit kay Yan Tala. na. Ayan. JL. Dito ka. JL. Ayun. Tapos. Allen. Tapos na. All one. Green team, galingan nyo naman. No, pink Ito na ang team. tiebreaker. 2 points for pink team. 2 points for pink team and 0 for green. Okay, isa na lang. Isa pa. Nasaw. Isa pa. Okay. Ang Kaya yan. kinikilig na Tala. Go. Oh. Yeah. Okay, 1, 2, 3. Go! Ano kayang kulay? Green ulit! Let's go. Allen. Ito na yan. Galingan nyo naman, green team, oh. Allen. Bawi ah. Dami. Cello. Sige, ikutin mo pa. Mas marami yun. Nate. Daming energy. Oo. Wow. Ay, Grabe naman yun. Akira. Go, Kira. Mickey. Tama lang yun. Mickey. Nikki? Ay! JL. Ayan na. Allen. Easy pa. Cello. Whoop. Oy. Marunong. Magaling. Nako. Nate. Hira! 2-1. Okay. Dahil 3 games na tayo, ang score natin ay 2-1. Panalo po ang Pink Team!